Ribh seo cát san áit. Cap méid cúpla lá I Georgetown, cathair bhfuil cáil uirthi a chuid a líon stráide agus cultúr I Penang an Malaysia. Tar lumanómh agus mé ag taiscéaladh roinnt Stephenna eile oileán Penang. Ba é an céad ceann de Ross lei I Penang go dtí an teampall mór Ceicleach sí I lár an oileán. Rhain mé féin agus cara ón rúna hóige taxi a bhór 25 nóiméad go dtí an teampall. I nuamh tá mé ag tuairt cuairte an teampall is mó anseo budaíoch in an áide hir has. An ceann is mó agus budaíoch atá I gceist fécinn sé do chuirte fad fécar seo inis. Taobh hir dom an seo teampall Ceicleach sí agus mar dúirt mé hana féin sé seo an teampall budaíoch is mó san áid hir has. Féic mí de stiganis? Cílíonn Ceicleach sí teampall an áthas uachtarach nó teampall párthas I Hacanis, teanga Tíneach Has. Is sé sí an focail Hacanis le haig teampall. Tá crann míonta acu an sin inar féidir leat sin tús a chuairt agus de bhíonta a chuir leis an grán. Bhí go leor categóí ann a chuaigh mé san na síochána damhanda darnóig. Lad, tá míad an cur alais inmh tá siúlóid sais mór I seach go dtí an teampall seo ach is fiú é tá an áit seo olmhór. Dúirt mé gur bé an ceann is mó agus tá sin an iarna tá mar tá sé tá anna cuid le feiceáil, tá picúir ngacáid, greengraph ngacáid, go híomh ar fad. Tógach an teampall seo thug sé anna cuid blianta ar fad, thosaigh sé sa bhliain 18 nóga agus críochnaigh sé sa bhliain 19 sa trucha, so thug sé anna cuid ama agus is léir a feiceáil céad fá. Tá sé olmhór tá anna cuid páirteanna ann agus is léir gur chuir na hibrithe anna cuid obair isteach an seo. Thóga mar bus suas an cnoic go dtí an dhéanamh 30 méadar seo de Guanying bandaíon na trócara. Críochnaigh an dhéanamh seo sa bhliain 2012 agus sé an dhéanamh is airde de Guanying ar domhan. Tá sé olmhór an dhéanamh is mó a bhacha mé riamh.
So tá míad inis I bagóda éigent agus tá an ceann seo an ceann is galántaí dá bhacha mé go dtí inis. Agus dúirt an banan sin ag obair ag an deiscniú rud éigent go bhfuil chuig buda ag buint leis an bagóda seo nó an temple seo agus chuireann siad in úldoing an taobh ó thuig ó theas an iarthar agus an uirthar a so sin an buda thuig buda ó theas agus mar sin de agus ceann sa láir comá tá na troracha I gceist leis. Anna himúil agus tá anna nucha difriúla ag na buda go léir agus chuireann siad rudaí éigent buda an chata, an príomh buda, cúpla ceann eile nach bhfuil arólas agam ach tá buda difriúil ann. Tá Gardini cósúbnach an seo comá. Tá sé go híomh tá mí díreach las muid an cathair inis thóg sé beidir 20 nóméad contact an seo I dacsaí agus dahan go hiile is go thomláin eile atá ann leis an Gardín, leis an ceol éigent atá ag seint agus slí úntaach chun maid na caitheamh méra. Ní héan áras ach go bhfuil na roiirceanna is fearr de Penang agus den teampall féin ón pagóda seacht stór a bhfuil trí stílanna altarachta ann, Sínis, Téalanis agus Burmis. Tá míad ag drapa an pagóda faoi láthair agus tá míad comhordanis. Dá creita fad. Téann tú suas saire agus an sin téann tú suas a ríis agus wow. An nó roiirceanna dá creita seo a gcuig. Don dara tros lei I Penang cúmar go Canuck Penang, Chairman le ling fréamh sa cholínach na Breataine agus inis limistéir trosúireachta inar féidir leat funicular a thógáil go dtí an bar. Tróna tá míad ag tógáil funicular go dtí UNESCO Bisféar UNESCO darb an Canuck Penang agus tá na roiirceanna únta go gréibh ón oileán fad so an taobh eile leis an Northúnta agus an cathair sa Georgetown comá sa Tarling. Ling Canuck Penang agus siúr atá ann níl actually is a going cad atá an seo tá cúpla rud an seo bhí an tros ar an funicular is fiú é sin ar a leiad mar bhí sé sin do chreita agus na roiirceanna ón bar tá míad 700 is a 200 méadar thar an muir faoi láthair sin bhorbhar glóir. That's noisy.
lads, nílis gom catáag tarlú tuisgúil gach rud anseo dúnta. Tá gairíonn sin ach tá sé dúnta, tá an skywalk dúnta, tá an cafe dúnta, ceapan go bhfuil cafe eile oscailta inis ach níl anna chuid le déanamh anseo ach tá na roiirceanna den céad go, so is fiú é dus an funicular agus duna roiirceanna cínta. Turais roinnt ama sa cafe agus siúlód hart, thógamar an tonad cáblach síos, rud a bhí taitneamh freisin. Tríd is tríd, tá go leor tros le déanamh i Penang, ach bhí orm leanúm de raig le a thros go dtí 100 ceann scríbe eile. Cíg mé sa 100 eile sibh.